Para aki na Anker hunto cu e comunidad di San Nicolas, hunto cu famia Brown, ta celebra e hecho cu e Anker tambe tin 40 aña para akinan, mescos cu Staats Aparte. Simbolicamente ta duna tambe forsa na e sentimientonan cu ta biba den nos comunidad di perdura, di speransa. Anker ta un simbolo di speransa y e anker para aki ta un firmesa. Den e himno di Methodist Church nan ta papia di e anker cu ta steadfast den e Savior's Foundation, cu ta e punto cu e anker ta vincula hopi tambe cu creencia y fe. Y p'esey awe, simbolisando e celebracion di Staats Aparte 40 aña, e esfuerso a wordo haci pa renoba e anker, verf, pone den color di nos bandera y cu palabranan di gratitud na e fundacion di Charlie Brown, cu a tuma e iniciativa aki ya hopi aña pasa y cu ta un di e baluartenan grandi di turismo na Aruba, un sitio caminda tur hende cu yega Aruba no por keda sin bay pa e bishita cu bo a haci na Aruba por wordo marca tambe cu un memoria hopi bunita mes. Awe contento di para akinan, contento tambe di por duna reconocimento na e di tres generacion di famia Charlie Brown y nan tin edifica akinan un simbolo cu lo ta cu nos pa semper.